chicos y chicas de YouTube, hoy estamos aquí en un nuevo video. Yo hoy les voy a presentar a mi mamá. Hola. Se llama Marcela. Y hoy vamos a hacer un slime fluffy. Solamente que yo no tenía espuma de afeitar y hice mi espuma, pero en fin. Vamos a hacer un slime fluffy. Si no vieron el video de ayer, donde hice slime con mi papá, vayan a verlo. No olviden suscribirse y darle like, no dislike. Ya, y ahora vamos a comenzar. Toma, por favor, eche. ¿Qué me dice ¿Qué cuánto? papá? No podéis decir eso en el video. Pues ya, déjame, yo le echo. Ya, toma. Échale un poquito más. ¿Tú? ¿Ahí? Sí, ¿Está bien? ahí nomás, ahí nomás. Ya, ahí está. Ok. Ya, ahí está la mezcla. Ahora mi mamá, como es la invitadita, vamos a decirle que escoja un color. Permiso. Ella les va a mostrar el color mientras... ¿Es café? Ese. Ella va a escoger un color. Estoy pensando. Este es rosa, no se ve bien. Ok. ¿El que yo quiera? Este es No el que morado. tú quieras. No el que tú quieras, porque... ¿De cuál? Lo que no tienes hecho, me tienes que decir de lo Sí, que no mira, tienes. no Eso, tengo. saca lo que... Eso. Eso, así. Yo no tengo... Tienes que sacar los que están hechos para que yo elija el que yo quiero. Ya. ¿Cuál puedo Tengo- elegir? A ver. ¿Cuál tienes hecho? Yo no puedo elegir. No, se los tengo ya. Todos estos son los colores que he ocupado. El blanco no, pero ocupé el rojo con el blanco. Entonces el blanco igual, como que... Ya, entonces yo puedo elegir de estos De estos colores. colores. No sé si los ven. A ver, ahí están. Ujú. De todos estos colores. Yo puedo elegir uno. Bien. Ajá. Ok. Puedes escoger cualquiera. Yo quiero este. El amarillo. Ok. Por si no lo sabían, el color favorito de mi mamá es el naranjo y el amarillo. Pero ella escogió ese. También los podríamos mezclar, sí se pueden mezclar. Pero ¿qué color se formaría? Si quieres lo puedes mezclar porque me gustan los dos. Ya, vamos a mezclar a ver qué color se hace. Vamos a abrir primero este. Y voy a mezclar por la parte de atrás. Porque si no... Y vamos a echar. ¿Necesitas algún nova o no? No sé. Yo diría que necesito otra cuchara porque no sé. Bueno, mi mamá va a ir a buscar otra cuchara mientras yo voy a aplicar esto. No sé si boté. Bueno, ya que agregamos este, vamos a esperar a mi mamá. Acá tengo este. La verdad. Ya la limpié. Bueno, esta ya se va para acá. Esta ahora vamos a echar. Si quieres tú puedes echar esta. Primero lo tenés que revolver un poquito porque tienen aceite suelto. Miren, ahí va. Y por mientras les voy a mostrar. Miren, así va. Se mueve un poco primero. Sí, porque tiene aceite. No sé lo que tiene, la verdad, pero es algo como aceite, la verdad. ¿Cuánto? Todo lo que tú quieras. La verdad, no todo. ¿Ahí? Porque, ¿Está bien? no sé, un poquito más, yo diría. La verdad. Para ver qué color se hace. Y podemos remover con ese mismo. O Ok, sí, ¿qué con este dices? mismo. Ya. Para que no ensuciemos otro más y toda la cosa. Bueno, vamos a ver qué color se forma. Ya. ¿Lo puedo mezclar? Sí, claro, obvio. Miren, ahí va. Miren, chicos. Ahí. Ok. La verdad se está formando un naranjo normal. Ujú, sí. Prevalece el naranjo. Prevalece. Sí, pues. Es como un naranjo. Pero solo que es un poco más suave que Sí. el que está ahí. Sí. Miren. Mezclamos el Ay. pegamento con los colores de la témpera. Ujú. Y ya que lo tienen así, ahora van a tener que echar la espumita. Yo lo echo con esta cucharita que traje.
Ay, mamá, saca la cuchara de ahí, por favor. Después lo mostramos. Ahí está. Y ahora vamos a echar un poquito más. La verdad, yo creo que sí falta espuma. Yo le eché harta para que quedara más fluffy. Así que voy a ir a buscar un poquito más. ¿Lo revuelvo o no? ¡Sí! Después le agregamos aquí solo. Bueno, ya fui a buscar más. Ahí le echamos Es espuma que hizo con jamón. jabón y agua. Es como la espuma normal que se hace, que todos hacen. Bueno, no todos. ¿No ver, hija? Espérame. Esa que Sí, te la tenemos que sáquelo. lavar. Ella. Ahí, ahora ese poquito. Ujú. Y ahí habrá que... Vamos a limpiar esto. Ya, amigos. Ahora vamos a echar un poquito de el detergente Ariel, como les dijimos en el video anterior con mi papá. Y ya se está sintiendo como durito, ¿no? Mira, muestra. Mira. Ya, déjame echarte un poquito más. Tú sabes las medidas. Sí, yo sé perfecto. A ver, déjame remover un poquito para ver cómo está la textura. La verdad, como que le falta un poquito más. O sea, le falta el bicarbonato aún. Así que le vamos a echar una pizquita. Bueno, esto se va a ir como midiendo solo. Entonces, revuelves muy bien, amigos. Ahí, todito. Y ahora le vamos a echar un poquito más. ¿Listo? Y ya con eso bastaría. Y ahora un poquito más de esto. Ya se está haciendo durito. A ver, mira. Miren. Está más pesado. Sí, como más durito, ¿no? Ujú. Miren. Uy. Ya está como que tomando la consistencia. Mamita, mira, para que se despegue mejor, tenemos que echarle un poquito más de este. ¿Me echa? Perfecto. Tú me dices, ¿ok? Sí. Miren. ¿Poquitos? La verdad, ahí más. Ok. Miren esto. Ok. Como que ahí está ya. Y ya está despegándose. Miren. La verdad, ya se está haciendo. Perfecto. Sí, quiero que me lo muestres ahí en el video, el resultado. Todos los slime. No voy a mostrarlos todos. Bueno, la verdad no tengo tantos porque recién ayer empecé a hacer. Es que, o sea, yo ya había hecho, pero mi mamá me compró otro pegamento porque no me quedaban más. O sea, no me quedaba más pegamento. Miren, ya se despegó. Ah, casi se me cae. Bueno, la verdad ya se me cayó, pero no importa. Ya no importa. Ya no se pega mucho. Miren. Está como... Vamos a limpiarnos por mientras, ya que... Miren esto. Si quieren, mi mamita revuelve un poquito más. Cuando se despega en el pocillo, porque ya está bien. Sí, está como ya casi listo. Está porque listo, de hecho. Es como depende, porque si está como muy pegajoso, tenéis que ir amasando. No, A pero ver. está bien, mira. Está perfecto. A ver, vamos a tomarlo Creo. con las manos. Si está como pegajoso, entonces hay que amasarlo así. Ok. Muéstrame. Con la espuma, como yo siento que se hace más grueso, no siento lo mismo como los otros slimes que he hecho. Súper como pegajosito, pero mientras más amasamos, más va a estar listo. Slime. Es como el cabello de mi mamá. Es como rubio. Ay, se lo pegó ahí en el pelo. Ya. Yo creo que ya está. Miren.
Miren. Me encanta, está maravilloso. Miren. ¡Wow! ¡Bravo! En serio. Ahí está mojado. Ay, mira. Bueno, y esto ha sido todo por el video de hoy. Así que si les ha gustado, denle like. Bueno, ya. Adiós. Adiós.